Ngiring, ngiring. Tepuk tangan yang meriah buat Bapak ini. Selamat sore. Hari ini kita mau ngayah di kawasan, entahlah ini Kebo Iwa kayaknya ini, bersama Mince dan kawan-kawan. Ya. Bersama Yudi, ya, Yudi. Hari ini kita mau nopéng, ya. Ya, menaiki mobil BMW. Oh. Ini keelitan namanya. Ya, bagaimana keseruannya? Ya, syukuri saja. Tidak, ini kan bingung banget kan, yang sudah nyalonarang. Jadi mau banget, Bang. Demen mah, demen nyalonarang ya demen. Cuma yang kerauhan. Mungkin udah kerauhan. Iya, mun saya nyalonarang, terus kok ada yang pergi dong, ini kerauhan. Cisebon. Ané ngranang cang sebab besik ya. Apa tuh? Tumbén cang ngigel dini. Tumbén cang ngigel. Makita cang ngencah ke WC cang mara beli. Oh, ke dini makita cang ngencah. Makita cang ngencah. Disubané cang ke di WC. Dini makiré ngigel dekorasiné luung. Oh. Ada paku pipit. Kedas. Kedas. Meni mepéng. Benar. Men di WC? Yang di WC tu Ratu Betara. Inggih. Misi tanaman hias. Mas, ijo ada WC misi tanaman hias. Ulian sugih banjar ini tuh. Ulian sugih misi tanaman hias kadang-kadang renek itu di tembok itu. Oh, di tembok misi tanaman hias. Tanaman hias. Apa tuh? Lumut. Sing itu. Benar. Men kéngkén urip di cang ajak di cang melincar kéné. Hah? Pang kéngkén melincar kéné. Iya, tepuk beli pragina nak melincar ya malu beli milu tuh. Dong beli sing nawang suksemané melincar né. Kéngkén. Beli sing nawang suksemané melincar é. Wah, cek semut tepuk ci busan orang ci mesti suksema. Jani melincar orang ci mesti suksema. Yé, yén raga pragina kal melincar di kalan ada suksemané. Ada artiné. Ada artiné. Wah. Pang sing ngawang-ngawang. Yén cara ci melincar busan tuh apa artiné tuh? Né nak simbol né. Oh, simbol. Oh, yén raga melincar ada pang kuda kadén beli. Pang kuda melincar. Ada dua jenis tuh. Dua jenis melincar. Oh, melincar ada dua. Ada dua, ada pertama. Tengawan. Oh, tengawan. Benar. Artiné? Putar ke kanan. Oh. Ané nomor 2, ada putar ke kiri. Ada ke kiri kita. Benar tang ebot. Ada artinya. Ada artinya. Apa? Yén cara beli tuni mantuk nunas toya di dori. Oh. Bangi di Aqua. Aqua. Aqua tanggung itu. Oh, benar. Yén muka kija apa? Kanan. Ke kanan. Nah. Itu simbol raga membuka pikiran. Oh, membuka pikiran. Raga dini kalau Sing bisa ngangsel. Idong Calonarang nih. Kékéné ngrenak balé banjaré sing jangina langsik. Wéh, wéh, apa, apa? Apa? Balé banjaré. Apa nih? Balé banjaré. Apa nih? Balé banjar gitu, bé, balé banjar gitu, bé. Kalau setruk bunguté balé banjaré gitu, bang. Iya. Makenyem nawang. Oh, yén misi balé banjaré nyak makenyem pun. Oh, gitu. Oh. Makenyem ben bedik. Benar. Ah, pang misi makenyem balé banjaré. Ah, liguné. Liguné. Oh, kan nyak lo, do. Semen misi bias, malu misi E. Kéngkén. Semen misi bias, misi yéh, malu misi keto. PC. PC. Jangan nih. Kéngkén. Ya, namun kéné telinggah gumi padang galak. Apa? Padang galak, bunguté. Hah? Padang Sambian. Padang Sambian. Padang Sambiané nénénan, apalagi di Padang Asri. Apa? Oh. Tapi ada Padang Asri, Padang Asri. Oh, Padang Asri, ya. Ada cicing cara kéné, ada cicing cara kéné. Sek-sek goréng nih, bajang-bajang ini, di depan dajan-dajan ini, ada cicing cara kéné, ada cicing. Oh, ada yang saé. Ada yang saé dini. Nah. Oh, sing ada, sing ada. Sing ada cara sing ada. Sing ada. Sing ngajak nih ya. Wénten bencong niki, wénten bencong. Wéh! Nyén orang bencong. Nyén orang ci bencong, dot ci ngawang awak kan ci. Amun ditu kali nang bencong, bedajané ditu. Bedajané dija. Ditu dija dong. Égolané ki, égolané. Yén memang goyang. Oke, oke, oke. Jak cara pikir tak kira. Hei, hei, hei. Lewat. Lewat, lewat. Meneh, meneh, meneh. Oh, sing dia nyambung, nénék. Nah, kéngkén sih kenané nénénan naik kéné misi undangan kéné bini ratu. Wéh, nah. Wéh. Isi, isi tuh. Isi tuh, isi tuh. Minyak melem. Apa banget? Keliling, keliling. Survei. Ngadén peden-peden nih kan. Yén sampun dané medal. Turun ring Kahyangan Agung ping tiga puput pamargi. Thank you, suksema. Hari ini kita sudah selesai ngewali di Padang Asri, Padang Sambian. Oke, terima kasih untuk warga Padang Asri sudah mengundang kami untuk ngewali di acara odalannya di sini. Nah, untuk kalian yang ingin menghadirkan gawe munti atau juga topeng yang gawe munti punya, kalian bisa nanti hubungi nomor di bawah ini. Kami mencantumkan nomornya. Thank you, thank you. Jangan lupa like, comment, and subscribe.